dag og velkomin þennan fræðslufund sem snýra þjónustutengdri fjármögnun DRG. Ég heiti Karen en ég gjaldkeri og verkefnastjóri innleiðingarhóps DRG á SAK. Á meðan á fundinu stendur með ég endilega að skrifa spurningar en þeim eru svarað og viðeigandi svör birt á innri vefnum. Ef tími gefst í lokin verða einhverjum svara hér. Innleiðingarhópur DRG og SAK var skipaður af Bjarna forstjóra og okkar helsta verkefni að bæta gæði skráningar og til þess að hægt sé að flokka gögn og fá DRG flokka á alla þjónustu sem sjúkrásið veitir. Ég vil fyrst bjóða Þorstein Hallgrímsson, verkefnastjóra hjá Heilbrigðisráðuneytinu, velkominn en hann ætlar að kynna DRG verkefni. Gjörðu svo vel, Þorstein. Já, takk fyrir. Við hefum alltaf að reyna að deila skjánum. Já, ég þarf bara að hafa svona stuttan inngang um þetta. Meginefnið næsti dagskrálið sem að Arnar kemur og segir okkur vel frá DRG-kerfinu. Ég ætla svona kannski aðeins að segja aðdragandann að þessu. Það sem sagt í heilbrigðisstefnunni sem til næstu 10 ára og þar tiltekið þetta að það skuli innleiða þjónustu miðað fjármögnunarkerfi heilbrigðiskerfisins og þar hefur DRG verið ráðandi og þeim löndum sem við erum að bera okkur sama við þannig að það ákveðið að miða við að það veri innleitt DRG og svo því fylgt eftir með því að fá McKinsey ráðgjafafyrirtæki til þess að taka bæði gera skýrslu DRG og síðan einnig í sömu skýrslu talum var gerð samanburðar var tekna samanburðartölur fyrir svæði í Svíþjóð á Skáni það sem að voru borna saman og mönnun og gæði heilbrigðisþjónunnar teknar út. Ég var ráðin í nóvember til að stýra þessa innleiðingu á DRG verkefninu og verkefninu miðar þokkalega þó að við séum svona aðeins á eftir áallinni og það sem upphaflega var lagt upp með og þetta í megindráttum þannig að það þetta ár 2021 sem að verður notað sem skuggakeyrslu ár og það þarf aðeins að gera átak í skráningum og aðeins aðlaga flæði gagna inn í heilbrigðisráðuneytið til þess að við getum farið að reikna út þess að DRG vigtir sem að vera svo skila til sjúkratrygginga sem sér svo eftirlit með samningum eins og verið hefur og sem sagt við þjónustu veitendur. Af hverju verið að þessu? Það svona þríþættu tilgangur með DRG. Það sem sagt til að mæla og meta framleiðsluna sem að fer fram á stofnunum. Þetta kostnaðkerfi og það sem sagt hluti af innleiðingunni að aðlaga fjárhagsbókhaldi þannig að það verði hægt að reikna kostnað á sjúkling. Og þetta fjármagnunarkerfi, eins og við segja áður, til tengja fjármagnir sem að útlitað við framleiðsluna og starfsemi stofnununa. Hverju skilar þetta? Þetta styrkir áætlanagerðina, það verður aukið gegnsæi og rekjanleiki við fjármagnuna. Við vitum hvað fjármagnunir eru notaðir í. Og það skýrari tengsl milli starfseminna og verkefni á stofnunum við fjármagni sem að útlitað hvati til skilvirkni í starfseminni eykst og þetta verður stjórntæki í klíning og í rekstri og það er nú þegar notað þannig á Landspítalanum og markmiðið að þetta verði sem notað öllum heilbrigðisstofnunum. Við sjáum hvað framleitt og hverju kostað til með þessum kostnaðagreiningum og það verður auðveldar að bera saman við aðrar stofnanir, bæði innlendis og erlendis.
þetta breytir auðvitað fjármögnunni og það verður skýrari skil milli kaupanda og seljanda þjónustu og þetta ítir undir gæðastjórnun hjá þjónustu veitendum. Skráningarnar var bara fram þannig að það verður auðvitað á ábyrgð stofnununa að skrá inn í sjúkraskrár og það verður það svo sent til embættis landlæknis sem að deilir svo þessum gögnum með heilbrigðisráðuneytinu sem sér um hérna dýrkiflokkunina sjálfa og miðlar svo þeim upplýsingum til sjúkra trygginga sem sér svo að bera saman við samningana eins og við sagður og hafa eftirlit með samningunum sem gerir við heilbrigðisstofnanir. Það eitt varandi skráningarnar að það sem að snertir sjúkrahúsið á Akureyri sérstaklega er að það samræming á skráningum í meðferðarkóðum sem við þurfum að fara í að það verið þess að nota þetta NCSPIS kerfi sem að er notað á Landspítalanum þannig að það smá aðlögun þar sem þarf að gera. Hlutverk stofnunanna örstutt svona í restina. Þetta eru þjónustu veitendur, þar eru spítalarnir og svo tekur embætti, þetta er svona flæði gagnanna. Embætti landlæknis tekur við gagnanum, þau eru svo færði yfir til heilbrigðisráðuneytis sem að tekur á móti flokkar, allar legur í DRG flokk og hengir á það sem heitir kostnaðavík. Þessar niðurstöður sendar sjúkratryggingum sem að tekur þá á móti þessum gögnum, ber sama við framleiðslu áallun sem að stofnanir hafa gert fyrir árið og miðar greiðslutna við þá framleiðslu. Og svo er svona kannski ekki endilega inn í þessu flæði eru fjármálaráðuneyti sem sér um fjárlögin, sér um framkvæmd fjárlaga og útlitar fjármálunum. Þannig að það er svona kannski örstutt bara bakgrunnin og hvernig þetta virkar allt saman, en svo gef ég nú orðið bara aftur til Karenar. Takk fyrir þetta, Þorsteinn. Þá ætla ég að bjóða Örnu Harðardóttir velkomna, en hún er sérfræðingur í skráningu og starfar að hagdeild fjármálasviðs Landspítala. Gerðu svo vel. Já, takk fyrir. Já, góðan daginn. Arna heiti ég, Harðardóttir. Og er sjúkraþjálfari í grunninn og starfaði í meira en áratug í sjúkraþjálfun á Hringbraut og Landspítalanum sem alveg sjúkraþjálfari yfir sjúkraþjálfari fór sig meistranám í upplýsingatækni og heilbrigðissviði og sérhæfðum í flokkun og kóðunarkerfum og skráningu og hef unnið á hagdeild fjármálasviðs á spítalanum í svona gagnagreiningu og ráðgjöf vegna skráningar í sjúkraskrárkerfin okkar síðastliðin svona 10 ár. Og hef meðal annars verið formaður ríkisstjórnar sjúkraskrár og geðastjóri heilbrigðisupplýsinga gagnvart embætti landlæknis og ég hef svona verið beðin að tala við ykkur hérna skráningu sjúkraskrár og þá með tilliti til þessara innleiðinga DRG. Og ég oft beðin að koma inn á spítalann og hérna tala DRG skráningu og bara svo það sé sagt að í mínum huga er það ekki til. Það er til skráning í sjúkraskrá og þá erum við að hugsa að sjúkraskrá sjúklingsins endurspegli sem helst raunveruleikann það sem gerðist í legunni eða komunni. En síðan getum við nota þau gögn sem verða þar til að DRG flokka og það er svolítið svona sá fókus sem ég set á og er með hér í kynningunni. Og ég ætla að fara hérna yfir. Hérna er bara ramma skráningar sem að hérna bara ramma sem við búum við og aðeins að tala skráningu bara mjög stutt DRG
og svona hverju þarf að fylgjast með og svona þau hjálpatæki og svona kannski auðvitað að hugsa hvað við höfum verið að gera hérna á Landspítalanum og hérna hvort að það get, eitthvað það sem við höfum verið að gera geti nýst ykkur. Nú rammin, ég, alltaf þegar ég tala skráningu þá bregði ég upp þessari mynd að við bara sem heilbrigðisstarfsmenn og heilbrigðisstofnanir búum við ákveðin lög sjúkraskrár og reglugerð þar sem bara kveðið á hvað við skulum skrá þegar við hittum eða erum með einstaklinga í meðhöndlun, erum að veita þjónustu. Og landlæknir setur líka hérna fyrirmæli og ákveðna hérna skráningu og setur upp verklagsreglur hvað skal skrá og hvað ekki, aðalega hvað skal skrá og lágmarksskráningu og hvaða flokkunarkerfi við eigum að nota og hvers konar öryggis og gæðastaðla sjúkraskrár eiga uppfylla og atriði varandi persónuvernd og réttindi sjúklinga. Þetta bara er svona eitthvað sem við þurfum að hafa í huga. Og þetta ekki eitthvað sem að við til dæmis og hagdeildum fundið upp hjá sjálfum okkur. Heldum við erum að bara reyna að fylgja eftir lögum og fyrirmælum heilbrigðisráðuneytisins og landlæknis. Nú, sjúkraskráin, að ef við hugsum söguna og eyðublaði eininguna og þess uppsetningu sem var sett upp fyrir rúmum áratug þessar lotur sem að skiptast í legulotur annars vegar og ferðilotur hins vegar. Legulotur þegar við komum til að fara að gista yfir í nótt í rúmi að þá samkvæmt lögum þá á að vera hérna sjúkdómsgreining samkvæmt ICD-10 og almennt eru það útskriftagreiningarnar, litið við farin veg og hvað var helsta vandamálið í þessari legu og hérna sú ICD-10 greining sett á og það er hægt að aðgreina aðalgreininguna frá aukagreiningunum og ég set þarna vanskráð í sviga fyrir aftan að því við okkar tilfinning á landsbyturum að víða séu þessar aukagreiningar kannski ekki skráðar og þá erum við að hugsa til dæmis ef að við komandi erum með sykursýki, háþrýsting, er hjartabilaður og þá þarf maður líka að hugsa út frá því ef það hafa áhrif á þjónustuna í legunni, þarf að taka tillit til þess í legunni og þessna kannski meiri kostnar sem fylgir legunni vegna þessara auka greininga sem við komandi er með. Nú það á líka að skrá hjúkrunargreiningar ICMP og svo aðgerir og meðferðir samkvæmt á NCSPIS eins og hefur ákveðið í dag fyrir allt landið ICMP og FISU eftir því sem við á. FISU eru sjúkraþjálfara kóðar. Ferlilotunar, að það eru sem sagt þá ferlilotur á dagagöngu deildum á bráðamóttökum og það eru þá komur, við komum til að fara ekki rúmi yfir nótt að gista, hann á ferli eins og sagt og það eiga að vera ICD-10 greiningar á öllum komum, samkvæmt ICD-10, en þá það svolítið með öðrum fókus, það svona meira ástæðin fyrir komunni, ekki sagt, útskriftagreiningar og oft er ekki vitað almennilega hvað að, það bara kannski við komum til að koma á kvartunda verkjum og það oft notað þessi svoklu setakóðar og setakaflanum í ICD, aðtöfæna grunum sem sjúkdóm, kvilla og tilgreindan eða eins og hérna seta 34.0 eftirlit með eðlilegri fyrstu þungun. Þannig að ég ofta að aðstoða dag- og göngudeildina við að finna út hvaða kóða er eðlilegt að nota í þeirra starfsemi. Svona fyrir allavega 90%, 90-95% af starfseminni. Og hérna og síðan ákominar þegar það á við að setja hjúkrunargreiningar og aðgera meðferðir samkvæmt NCSPIS og ICMP og FISU eins og áður var talað Og auðvitað innan kannski það sem er sérstaklega á dagdeildinu, það sem er dagaðgerðir innan skurð sérgreinina, þá þetta er sterk hefð fyrir því að skrá NCSPIS eða NCSP. Það er kannski síður innan liflæknisfræðinar og þar kannski mættum við bæta okkur og þar eru kóðar innan NCSP sem geta átt við en það er eitthvað sem var svona þróunarvinna sem þarf að kannski að vinna í bara næstu árin. Þessa glæru setjum upp að því við höfum verið að á Landspítalanum
að reyna árétta það að eitt að hérna að sjúkdómsgreina og annað að kóða. Og það að hérna að sjúkdómsgreina, greining og heilsufarsvanda á verksviði lækna, vissum tilvikum að koma aðra fagstéttir einnig að henni, til dæmis eins og sálfræðingar, og þá yfirleitt í samvinnu við lækna. Og það þetta bara ákveði ferli eins og þið þekkið að við komum til kemur með einhverju umkvörtun, það eru gerða rannsóknir, skoðun og það fer af stað eitthvað ferli þar sem að síðan að læknirinn síðan, já, ok, það þessi sjúkdómsgreining sem það er ritað bara í frjálsum texta í sjúkraskrá. En síðan er næsta skrefi, það er síðan að reyna að finna við einhverju kóða í ICD-10. Og þar oft smá vandamál að því þá kannski heiti kóðans ekki alveg í takt við það sem að læknirinn finnst að ætti að vera og þá þarf maður oft að finna svona aðeins almennari kóða og hérna þannig að það þarf að finna þennan hérna ICD-10 kóða sem lýsi sem best þessari sjúkdómsgreiningu sem búið að gera og skrá hann. Ja, á viðeigandi svæði til þess að síðan kerfið geti lesið kóðan og það sé hægt að þá nota hann til að DRG flokka leguna eða komuna. Þannig að það þarf að skrá í sjúkraskrá sjúklings því bæði sjúkdómsgreininguna frjálsan texta og síðan viðeigandi sjúkdómskóða ICD-10. Þannig blá svolítið mikilvægt að við tölum svolítið bara þú veist, að sjúkdómsgreina sé bara ICD-10 en við höfum reynt síðust árin að svolítið aðgreina þetta. Og hvað þarf að skrá? Svo hægt sé að flokka í DRG. Og þá komum við aðeins svona, erum við svona kannski komin að efni dagsins að það þarf eins og aður hefur sagt að skrá sjúkdómsgreiningar ICD á hverja legu og hverja komu á dagdeild og hverja komu á göngudeild og bráðamóttöku. Og það þurfa að vera aðgerðir og meðferðir, en sem sagt, samkvæmt NCSPI, eins og hefur ákveðið núna, í legu, ef skurðaðgerð, ef klínísk rannsókn, þetta með hjartaþræðing, eða stærra inngrim lúnaspeglun. Það eru ekki allir NCSPI's kóðar sem að muni hafa áhrif á hvort að lega að koma færust úr einum DRG-flokki yfir í annan. Þannig að hérna, svona, mín persónlega skoðun svo að hinn almenni klíníski starfsmaður á ekkit að vera eitthvað að hugsa á ég að vera að skrá þetta til að þetta fari í þennan DRG-flokk, maður að bara skrá það sem var gert. Og hérna af eins mikli nákvæmi eins og kerfið býður mann upp á og maður getur og síðan er flokkunin, DRG flokkunin svona ákveðin bara bakvinnsla. Það þarf að einmitt líka að skrá allar aðgerð og meðferðir á daggöngu deild ef skurðaðgerð og svona helstu úrlausnir svo saumataka eftirlit til að setja gifs og svona fleira. Nú, önnur skráning í sögu eins og dagsetningar og tímaskráningar inn og út skiptir máli og líka þjónustuflokkar, hérna sérgrein, sem sagt, legunar eða komunar, ferðlilotunar. Og hvað þarf að tryggja svo hægt sé að flokka DRG? Það er að það sé ákveði réttmæti, það sé réttur kóði fyrir hvert ástand og rétt röð greininga og aðgerða, kannski á aðalega við hérna greiningarnar, að ef þið þekki vel til í sögu þá er svona ákveð tölum hérna landsbyrðinu hak sem að hérna það sem að maður getur haka við réttu aðal sjúkdómsgreiningu og aðal meðferð og það er mikilvægt að þetta hak sé við rétt að ICD-10 greiningu þannig að kerfi getur lesið, það veit það ekki fyrirfram hver á að vera aðal sjúkdómsgreiningin. Nú, síðan það spurning áraðanleika að sami kóði notað fyrir sama ástand og þarna kemur svolítið að bara öllum fagaðalum, læknum, læknahóp og öðrum heilbrigðisstéttum sem vinna saman að hérna að samræma aðeins notkun á kóðanum og ég hef farið gegnum með nokkrum sérgrunum hér þar sem að vera að skoða hvaða kóða þeir hafa verið að nota og síðan hafa þeir rætt sína milli, já, nota þú alltaf þennan kóða þegar þetta er og svona, og svo hafa þeir farið í gegnum að samræma þetta, og sem bara er besta mál.
Og síðan tæming að, að allar greiningar og aðgerðir sem hafa vægi séu skráðar að það endurspeglis sem mest raunveruleikann og það sé nákvæmni upp á fjórða staf í ESD við á sem sagt ef það bara þriggja stafa kóði það sem möguleiki að hafa sem sagt fjórða aukastafinn þá getur legan að koma lent í villuflokki og hérna svo erum við nú að sjá hérna núna nýja ACD 10 kóða sem eru 5 stafa eins og nýju COVID kóðarnir og fóstureyðingar kóðarnir sem komu á síðasta ári og það er síðan gert ráð fyrir því í DRG flokkaranum hérna og það það sem þessi Nord DRG miðstuð sem svolítið sérum að staðsetja alla ACD kóða þannig að þetta fari ekki í villuflokka. Nú og svo hérna það tímasetning og hraði að sjúkraskrá sé frágengnar ákveðnu tíma og samkvæmt lögunum þá áraunin að ganga frá læknabréf innan 24 klukkustunda eftir útskrift frá úr legu til dæmis eða frá því að við komum til fór sem sagt eftir komu eða hvað ganga frá þá göngudeildaskránni. Síðan raunveruleikinn og við svona hérna á Landspítalanum höfum svona sett í okkar verkfallsreglur að það sé tilbúið innan viku og allavega eins og ferli eins og við höfum heyrt frá ráðuneytinu að í fyrstu viku hvers mánaðar að þá þar í lok fyrstu viku þá þarf að vera búið að ganga frá sem sagt öllum legum og komum mánuðin á undan og svona lokakeysla verður í þriðju viku hvers mánaðar fyrir mánuðin þá undan. Þannig að það svona setur aðeins meiri pressu á heldur hefur verið. Og svo bara aftur til þess að árétta það að DRG annars stigs flokkun, svona secondary classification og við erum alltaf með sjúkraskrá sjúklings og það sem eru skráð þau gögn sem við þurfum til að DRG flokka og hérna við setjum ECD 10 og NCSP kóða á og þannig getum við sem sagt DRG flokkað eins og ég hef sagt og mikilvægt einmitt að hún sé rétt og tímaleg svona aðeins myndræn uppsetning en þá aðeins bara mjög gróft DRG, Diagnosis Related Groups að þetta alþjóðlegt sjúkdómamiðað flokkunarkerfi og þetta aðferð til að greina starfsemi sjúkrahúsa á einfaldan og skilvirkan hátt og þetta upphaflega frá Bandaríkjunum frá Yale og hefur hlotið mjög víðtaka útbreiðslu heiminn og sem sagt hérna sem sagt þetta upphaflega frá Bandaríkjunum grunnur að flokkunum gerum víð heim eins og öðru DRG hefur ekki þróast alveg eins allstar í heiminum en er byggt á þessum upphaflega grunni frá Bandaríkjunum og við erum í svona Norðurlanda samstarfi Nord DRG samvinnuverkefni á Norðurlöndunum og þar eru sem sagt 870 flokkar 25 svona megin greiningahópar og það eru 573 flokkar fyrir legusjúklinga 165 fyrir dag og skurðsjúklinga og 132 fyrir dag og göngudeildakomur þannig sjáum við það í hendingar að þetta mjög gróf flokkun og sýningur það hérna aðeins og eftir. Og hvað stýrir DRG flokkun? Það aðal sjúkdómsgreiningin sem hefur mjög mikið vægi og það svo sjúkdómsgreining sem dregur til sér mest aðfengu í legunni og sem sagt kemur fremst og við segjum hérna að kemur fremst að rauninni og þá erum við að hugsa út frá læknabréfinu. Það mjög sterk hefð fyrir því að í þessu rafræna læknabréfi, eyðublaðinu læknabréf hérna í sögu að þá í fyrsta reiknum sjúkdómsgreiningarreiknum þá aðal sjúkdómsgreiningin sett þar og á eftir koma aukagreiningarnar. Þannig að hérna að það eru eins og ég nefndi áðan að sem sagt hvað var mest í gangi í þessari legu og stundum það alveg borliggjandi hvað það en stundum hérna kannski koma jafnvel 2-3 ECD-10 greiningar til greina. En svo sem sagt aðal sjúkdómsgreining sem sett, hún ákvarðar megin greiningarhóp legunar. Og fyrir að sýnum aðeins inn í ákveðu svona hjálpartæki á eftir
sem að geti hjálpa manni að, kannski að ákvarða hérna, hvaða sjúkdómsgreiningu á að nota. Nú síðan það hérna auka sjúkdómsgreiningarnar, auka verkanar, að aðrir sjúkdóma sem hafa áhrif á leguna og veitta meðferð og eða auka verkanir sem upp koma, að hérna, þeir eru mikilvægt að skrá þá eins og ég hef nefnt áður og sem sagt við marg þetta sjúkdóm og fjöl og áverka skal skrá hvert þátt fyrir sig. Og þetta getur haft einmitt áhrif á DRG-flokk, hvort það lendir í þingri flokk. Og við sýnum þér ykkur aðeins hérna á eftir. Þetta rauninni svona flokkar, DRG-flokka með eða án komplikasjóna. Og síðan við þetta sérstaklega sem sagt, skurðaðgerðir og ákveðnum svona meðferðir sem hafa áhrif á flokkunna. Og eins og ég nefndi áðan að sumar meðferðir, þetta sé mikilvægar fyrir sjúkraskra sjúklings, þá muni þær ekki hafa áhrif á DRG-flokkunina sem slíka. Nú, hvernig fer flokkunum fram í mjög gróðum dráttum? Allar útskriftir eru flokkar og aðalsjúkdómsgreining LIS-in. Raðað er í einn af fimm aðalflokkum, sem sagt, MDC og flokkunatré liggja á baka hvern yfirhóp sem lesa viðandi gögn úr sögu á réttan hátt og kerfi les hvort aðgerða yngri byrti staðar ekki og aðgerðin og yngri byrti þarf að vísa í aðalsjúkdómsgreiningu. Annars einmitt getur viðkomandi lega að koma endað í villuflokki. Önnur atriði skoðu svo sem aldur, auka sjúkdómsgreiningar, fylgikvillar, kyn og útskrift. Útskriftamáti. Og bara einn DRG flokkur kemur til greina miðað við skráninguna í sögu. Þannig að, síðan ef maður breytir aðalgreiningu eða, bætir við aðgerðakóða tekur út, þá breytist hugsanlega DRG flokkurinn. En það alltaf bara einn sem kemur til greina miðað við þessa skráningu, miðað við skráninguna eins og hún Nú hérna einmitt dæmi bara botnlangaskurður, bara til þess að sýnum okkur rauninni hvað þetta gróft. Að hérna sjáum við að botnlangaskurður hérna með þrjá DRG flokka, að hérna neðsta línan er hérna 167 O, að þetta botnlangaskurður stutt meðferð og þá því það rauninni að hérna að þetta hefur verið koma, við komum þetta hefur ekki lagst inn, Og það hefur allt gengið vel, þetta bara stutt, farið aðgerð, jafna sig og fengið að fara heim sama dag. Síðan sjáum við þarna 166N, botnlangaskurður með margslunginni megingreiningu, að komplikasjónum, þetta þýðingin og því. Og hérna að þá hefur eitthvað, þá hefur við komið inn og farið botnlangaskurð, ekki geta útskrifa strax sama dag, þurft að liggja inni og það hefur eitthvað komið upp á. Það gæti verið einmitt sýking, þurft sýklalif og eitthvað fleira og þið sjáu það að vigtin, þannig að þessi 1,3988 er þingri. Þessi lega er dýrari heldur en til dæmis 167 og sem hefur vigtin á 0,5. Þannig að bara líka, þetta er aðalega kannski þessi myndi til þess að sýni okkur það hversu gróf flokkun þetta er. Já, og sem sagt þannig að hún sýni vægið líka mikilvægt að skráningin sé rétt og þarna til dæmis ef að útskriftatíminn er ekki réttur að þá getur það haft áhrif á hvort að við komum til lendir í stuttri meðferð eða eins og hann sé í legu og svo líka þetta með auka greiningarnar að ef að sýkingar kóði er ekki skráður þá hérna lendir hann ekki í 166N. Það sem þarf að fylgjast með er að sem sagt gengið sé frá sjúkraskrám innan tímamarka 7 daga eftir útskrift svona miðað við svona eins og þetta hefur sett upp í dag og að rauð greiningar sé rétt að sé haka við rétta aðalgreiningu og aðalmeðferð kóða að sérgreina að sem sagt þjónustuflokkur sé réttur fyrir alla leguna og hérna Þetta eru allt atriði sem við erum svolítið að fylgjast með reglulega hjá okkur á hagdeildinni og hann sérstaklega þetta með þjónustuflokkin og þess vegna þessi punktur hérna þjónustuflokkur ákvarðast af vandamáli sjúklings, ekki sérgrein ábyrgslæknis eða heiti deildar og þetta er hérna, ef við tekið fram í lágmarksskráningu fyrir heilbrigðisstofnunina og svo sem heilsugæsluna líka hjá embætti landlæknis. Hérna, og við erum svolítið að kljást til dæmis þetta og fylgjast með því
og að það verði ekki legubútar. Að það ofta þegar bara inn í sögu kerfinu ef það verið að breyta eða leiðrétta til dæmis þjónustuflokk eða sérgrein að þá getur orðið til ný lega og sem hef ætti að vera hérna einlega en þá verða til tvær legur. Og ef við komum til að flytjast kannski milli deilda og hérna þannig að við erum svolítið að fylgjast með þessu og ég sýn ykkur mynd á eftir aðeins hérna hvað varandi þetta. Nú mikilvægt að allar dag og tímasetningar sé réttar og þannig eru líka atriði sem við höfum verið aðeins verið að kljást við að hérna og ég endaði með að senda hérna embætti landlæknis bara póst um þetta bara fyrir á þessu ári og hérna til þess að fá þetta algjörlega staðfest því sá þetta hvergi skrifað en að andlátstími er útskriftatími legunar til dæmis og við andlátum þetta liggur einstaklingurinn hinn látni oft jafnvel alveg sólarhring kannski inn á deild, allavega kannski 12 tíma ef andlátt eru morgun og svo þarf að ganga frá og leifa aðstandundum að kveðja, að þá er viðkomandi inn á deildinu og í rúmi og þá ekkert verið að útskrifa hann þannig um morguninn, heldur kannski er útskriftin, hann runni kannski farið til kvöldið farið með hann út af deildinni og þá þarf að passa að það sé ekki útskriftatími sé kvöldi heldur að það sé lagar og breytt þannig að það sé andlátt stundin og hérna þannig að bara ítreka þetta og síðan að flokkulega og koma í villuflokka DRG að við sem sagt notum svolítið En við erum okkar klíniska vöruhús og við getum svolítið séð hvernig legurnar okkar og komurnar okkar er að flokkast og höfum svolítið verið að nota og byggja heilbrigðisgagnafræðingar að fylgjast með komum og legum sem að fara í villuflokka. Við höfum búið til skýrslur með það og þannig að þær geta þá farið að skoða það, það þarf að fara yfir og leiðir þetta ef þess þarf. Í einstaka tilfellum er bara raunverulega þannig að lega lendir í hérna í villuflokki og svona kannski klassíska dæmi með það er að ef að til dæmis viðkomandi kemur inn og á að fara í aðgerð en síðan er hætt við aðgerðin einhvern veit vegna að viðkomandi fara hita eða eitthvað að honum ekki treyst í aðgerð og hérna þannig að þá oft víst, vantar aðgerðakóðan og þetta er þá einhver greining sem ætti að vera með aðgerðakóða og þá oft getur það lent í villuflokki DRG og þá er það bara þannig og hérna já, þannig að þetta er svona atriði sem þarf að svolítið, svona fylgjast reglulega með hérna ég myndir þessi mynd sem ég var að tala áðan að þetta er úr hérna lámaskráningu vistuna upplýsinga frá embætti landlæknis Og þetta með skilgreininga á dvöl, að dvöl er að við komum til að kemur á dvölur á einni deild, svo er hann kannski fluttur á aðra deild einhvern hluta vegna, en sama vandamálið, sama sérgreinin og þannig að það er einlega. Og síðan segjum til dæmis eins og við komum til að kemur inn og mjaðmabrot og er að fara í aðgerð og fá nýja mjaðmalið og hérna, og er á bæklun en hérna hann kannski kemur inn og fer hjá lendir hjá okkur á svona hérna að tveimur segjum að því það ekki alveg búið ákveða þetta fyrir hann einstæðan hvort hann eigi að fara í aðgerð síðan ákveða að setja hann einhver bæklun skurdeild þannig að það eru tvær dvalir en þetta sama vandamálið en síðan þetta með skengur ekki eftir aðgerðin á útskrifan og hann getur ekki alveg farið heimt í sín og hann þarf að fara upp á landakot í endurhæfingu og þá fer hann yfir öldrunlækningar og þá verður það nýlega því það er svo sannarlega nýtt vandamál og fer á öldrunlækningar og mér skilst nú reyndar að einmitt að það getur verið sko ein dvöl hjá ykkur og tvær legur og það er í sjálfu sér ekkit að því við komum til getur verið leið á sömu deild en vandamáli breyst og hérna að þá þarf að breyta þjónustuflokk og þá getur það verið ein dvöl en tvær legur og allt þetta myndar eina vist frá því að við komum til kemur inn fyrir okkar veggi og þar til að hann er útskrifar og þá alltaf ég aðeins að hérna búin að bæta við hérna að þetta þá hver lega
eru þá eins og þrír DRG flokkar. Þannig að það er sjúkdómsgreiningar og meðferðarkóðar sem eru á sem sagt, hverri legu fyrir sig að hérna eru þá DRG flokkar. Nú, það sem að við höfum svona verið okkar hjálpagögn á landspítulunum og það sem hérna, við höfum svona reynda beina okkar fólki í er til þess að við erum með handbók DRG í gæðahandbók landspítulans og við erum með handbækur skráningu UCT í gæðahandbók landspítulans, annars höfum legudeildir og hins höfum daggöngudeildir. Síðan þetta heimasíða embætti landlæknis með flokkunarkerfum hérna, skafl.is og svo þessi visual DRG flokkunarhermir. Það sem hægt að skoða í hvað DRG flokki legana koma lendir í miðu við rauðu greiningu og það greiningar sem eru á. Og þetta er forrit sem að hérna hugsa, fyrst að það eru ekki allir klíniski starfsmenn að vera með svona forrit á sínu desktopi en að kannski ákveðna heilbrigðisgagnarritarar, yfirlæknar, ef það einhver vafi, þá er þetta nota þetta því það er svona, þetta þurfa að vera aðalega sem eru í klíninginu og vita hvað er að ræða. Að því þeir eru mjög fljótir að sjá, já, þessi lega áalendi í þessum flokki, ef að það skiptir ykkur máli. Og svo getur verið að það er sjúkdómsgreiningar sem eru á legunni, að röðunin hafi ekki það mikil áhrif, þannig að maður getur nota þetta visual, ég get sýn ykkur það hérna aðeins og eftir, til þess aðeins að rýna það. Síðan ef þetta mikilvægt að vera með kennslu og aðstoð vegna sögu og ég veit nú að þau mál á sakinu eru í góðum, allavega síðast í vissi mjög góðum málum og hérna síðan ráðgjöf og aðstoð vegna skráningar og kóðunar og það hefur verið svona við á hagdeildinni að við vera að ef að fólk er í hinn klíniski starfsmaður einingar vantar aðstoð við að finna kóða eða svona hvernig við að kóða þetta, fæ ég oft frá heilbrigðisgagnarritunum á ég að sameina þessa legu eða kljúfa, hvað ég að setja sem aðalgreiningu, á ég að hafa þessa greiningu á komunni eða legunni og alls konar svona spurningar sem að við erum að svara klíninginni. Og þá erum við komin hérna að þessu visual DRG, hérna sjáum við mynd og þetta er 2020 útgáfan. Og þá er það, nú veit ekki hvort ég sjá bendileg minn, en hérna efst uppi sjáu þið kóta þá búið að setja hérna ICD kóðan Unstable Angina og síðan getið þið hér fyrir neðan hérna sett meðferðarkóða ef það á við, en bara það að setja þennan ICD 10 kóða þá lendir og það sjáu þið hérna fyrir neðan í DRG flokki 140 hjartaöng. Og hérna á þannig getur maður sá kóðu sem hérna efstur sjúkdómsgreiningum er þá aðalgreiningin og svo getur maður sett aukagreiningarnar og svo getur maður fært kóðana hérna með örfunum hérna til hægri það sem píðir og hérna og breytt aðalgreiningun og séð þá hér fyrir neðan hvort að DRG flokkurinn breytist. Þetta er bara eitt af þessum mörgu hjálpatækjum sem að hægt er að nota. Nú þá er það nú ekki meira og enda hérna með myndur ykkar nærumhverfi Eyjafjörðunum í sumar. Áttu yndislega stund þarna hjá ykkur í góðu veðri, sólin að setjast. Bara takka fyrir mig. Takk fyrir fræðsluna þarna. Framundan eru vinnufundir sviða og öll svið verða boðið á vinnufund þar sem læknar og heilbrigðisgagnafræðingar fara saman. Þar verður farið yfir verkferla og hlutverk og Arna verði með okkur þessum fundum þar sem hún getur gefið ráð og svara spurningum. Forstöðulæknar hafa nú þegar fengið beiðnum að senda tillögu og hafa nokkur haft samband og við erum búin að finna tíma. Við munum boða hvert svið á tímsfund í framhaldi þar sem samræmt verður vinnuferla innan sviða og farið yfir skráningu og hlutverk. Við höfum kannski smá stund fyrir spurningar, þannig að þið megi bara rétta upp hendina og ég gef ykkur orðið. Já, takk. Heyrist í mér? Já. Flott. Takk fyrir þetta fyrirlestur. Ég heiti Pálmi, ég nú forstöðulækni bráðalækninga. Ég svona bara auðvitað nú kannski kemur svolítið meira við legudeildinar, en ég að velta fyrir mér meðferðaskráningu vegna þess að við erum ég held að við, svona mér sýnistu sko allavega standa okkur ágætli í greiningunum, en
Ég man hérna í gamla daga þá skráði maður eiginlega miklu meira meðferði heldur maður að gera núna það hefur svolítið dottir upp fyrir en ég að velta verið með sko mikilvægi þess í þessu samhengi og í rauninni bara yfir höfuð fyrir utan bara sko skráningu fyrir okkur. Hvað, hvernig horfir þetta við? Hvernig lítur það út? Kannski til Örnu? Já, hérna ertu þá að hugsa um hérna og þá hugsa sko legum megin þótt að þú sitt bráðalæknir á bráðamóttökunni Nei, ég er raun að hugsa meðferðaskráningu á bráðamóttökunni Á bráðamóttökunni, já. Hvernig þér háttar fyrir sunnan til dæmis og, já, og svona mikilvægi þess af því að það virðist nú að svona, þú sagðir það sem við á í sjálfu Einmitt, já, nákvæmlega og þetta mjög opið og hérna við höfum verið að kljást við það að það einmitt ef við horfum kannski yfir áratug eða 15 ára þá höfum við séð að einmitt skráning meðferðarkóða á bráðamóttökunum hjá okkur og við tölum við bráðamóttökuna í Fossvogi hefur minnkað og við höfum haft svolítið áhyggjur af þessu. Einmitt að því sko eitt einmitt eins og ég alltaf að leggja áherslu á er sko bara fyrir sjúkraskrá sjúklings og svo annað fyrir DRG. Það ekki öll skráning á meðferðum á bráðamóttökunum sem muni hafa áhrif á DRG flokkinn. En ef við ætlum að endurspegla sko bara það sem var gert og þá erum við einmitt þetta saumataka gifs þá voru miklar umræði fyrir mörgum árum að sko að bráðalæknarnir þeir voru svolítið svona við erum ekkert að fara alltaf að setja meðferðarkóðan lífseðil því við látum alla fá alltaf lífseðil var svona svolítið svona stemningin þannig að já, nákvæmlega það var líka með eitt kóðin sem allir fengu og ég er alveg sammálega eins og með slíka kóða það er svolítið svona segir sig sjálft að ef þú ferð þá bráðamóttökunni það einhver sem mun ráðleggja þér eitthvað að hérna eða maður vonar það og hérna að þannig að það kannski ekki það akkurat þetta hvað skynsamlegt að kóða og hvað ekki og það svolítið svona umræða sem þarf bara að fara taka innan hópsins og ég aðhæðlist kóðun og það stundum að maður sér kóðana sem fylgja kominu og legunni það þá gefur manni ákveðna mynda því hvað var í gangi skilur mig, í kominu og legunni en svo þarf líka að vera almenn skynsemi fyrst Svo er þetta einmitt kóða nærveru og alls konar því, það bara segir sig sjálf að það var nærvera ef þú heitir einhvern. Þannig að við þurfum að beita ákveðin skynsemi líka. Þannig að þetta er fín lína. Fyrir sjúkraskrá sjúklings þá er náttúrulega auðvitað, sko þetta er alltaf svona 99% tilvika þá er þetta skráð í textan hvað er gert. Já, akkurat. Þannig að meðferðin er skráð í sjálfur sér fyrir sjúkraskrána en það er, hún er ekki kóðuð kannski. Nei. Ég oft, þegar ég er að tala við læknina og þeir svona, hérna, eru að velta þessu fyrir sér, að þá hugsa ég, ef þið hugsa þetta út frá því, eftir árið, hvaða spurningum viljið þið geta svarað, að rannsóknar spurningu eða varandi starfsemi deildarinnar, að þá eru kóðunir sá möguleiki fyrir ykkur að taka út og greina og gera rannsóknir. Ef þið hugsa þetta með Akkurat. Þeim augum, algjörlega óháð DRG. Þetta mun bara hjálpa DRG-inu, skiljið mig. Já, veist, en það á ekki vera prímus fókusin á því hvernig þið kóðið. Nei. Heldur það, hvað getið þið fengið sem fagmenn og áfram til þess að þróa og rýna í eitthvað starfsemi og hérna, já, og rannsóknar, til þess að hugsa þetta bara út frá rannsóknar tækifærum. Þá. Já, akkurat. Og meina, varandi DRG, þá er það greiningin sem skiptir höfuðmáli. Já, hún hefur mesta vægið en svo akkurat. Þetta eru ákveðni kóður og þau eru mjög líklega og það mun auðvitað bara koma mjög fljótt í ljós þegar að verður farið að greina ykkar gögn svona DRG flokka hérna, við stundur aðlega aðgerðakóðunir, þetta er svona blóðu inngrip, að þau hafa með sér, taka með sér mesta kostnaðin en það er samt svona eins og þú veist, jú, og svona klíniska rannsóknir, þú veist, eru líka hafa alveg vægi þannig að það munum við líklega reyna að nota árið í að svona kannski að skerpa á er, já takk ef það vantar eða ekki ok, takk já, sæl Sigurður Sigurðsson hérna, framhaldsstjóri og lækninga ég ætla aðeins bara ég veit að það er kannski ekki tími til að ræða það mjög lengi en NCSP er fyrst og fremst nota hér á sjúkrahúsinu Akureyri Við erum að fara núna í innleiðingu eins og þið þekkið sem að
stærstu þröskuldarnir áskorunar eru fyrst og fremst að fylla upp í kóðunagapið sem er til staðar og var eflaust til staðar og kannski einhver leiti ennþá hjá ykkur, hjá læknum og öðrum starfstéttum. Og annað er að fólk ekki bara kóði og heldur kóði rétt. Og ég vil bara benda á það að það eigur mjög erfileikana við innleiðingu ef á samtímis að fara að kenna fólki nýtt kóðunakerfi. Og það kóðunakerfi sem einhver nota á tveimur heilbrigðisstofnunum í heiminum, sem er sennilega ekki kannski á vetu setandi ef við horfum nokkur ár fram í tíman. Þannig að og ég var nú að tala við embætti landlæknis í gær, því að það stendur nú ennþá á heimasíður embætti landlæknis að þeir ráðleggi stofnunum frá því að taka upp NCSPIS og þess vegna höfum við væntanlega ekki gert það. Og ég held að við ættum að reyna að finna lausnir sem að íþyngja ekki klínísku starfsmönnum heldur finna einhvers konar vörpunarlausnir svo að menn geti allavega til að byrja með notað þá kóða sem þeir kunna. Takk. Taka eina spurningu við bótt svo þurfum við að enda þetta. Þetta var ekki spurning svona beint, það var ekki bara komment, já. Halló, heyrist í mér, Haraldur? Já. Það heyrist í mér. Ok, ég er að velta svolítið fyrir mér, það kemur fram þarna í gögnum frá heilbrigðisráðuneytinu sem eru sendt út með það sem aftast eru töflur með kostnaði ákveðina DRG númera og síðan er dálkur sem heitir legudagsmörk. Og ég átta mig ekki alveg á því hvað það þýðir. Þetta kannski ekki praktískt að spurja núna, en til dæmis eru galle aðgerðir þarna. Þær legudagamörkin eru alveg frá 15 dögum upp í 24,5 daga. Og þessar venjulegu galle aðgerðir í dag eru venjulega sjúklingar sendir heim samdægus eða daginn eftir ef að þarf að lifa yfir nótt. Hvað þýðir þetta með legudagamörk? Er það bara geta verið þennan tíma, alla þennan tíma sem sagt er og falla ekki úr þeim flokki, annars flyttir sem milli, eða hvað þýðir þetta? Þorsteinn, viltu að ég svara þessu? Já, það myndi nú bara koma eitthvað bull frá mér, held ég. Já, þetta með legudagamörkin, þá er þetta rauninni þetta er rauninni svona sko DRG sem sagt kostnaðverðið er alltaf meðaltalsverð, maður þarf að hafa það í huga þannig að það er ákveðin spönn á hvað aðgerð getur kostað og það verð sem er gefið upp DRG verð svo kallað það er meðaltalsverð og það einnig varðandi legudaga því fjöldi legudaga hefur áhrif á hvað legan kostar. Og þá er þetta svona ef að þú ferð út fyrir þau mörk sem eru gefinu fyrir þennan DRG-flokk, þá ertu komin í svona hóp það sem kallar outlier. Og þá eru þeir oft, og ég nú veit ekki hvernig samningun er við ráðuneytið, að þá eru útlagar oft meðhöndlaðir á annan hátt heldur en þeir sem að falla innan svona þessara normal, getum sagt, kurfuðið, normal marka. Þannig að veit ekki hvort að Haraldur Já, ég skil þetta. Það verður engin breyting um flokk. Nei, ég skil. Þetta er bara dýrari sjúklingur ef hann leikur lengur en 15 daga. Ég skil, en það er 15 dagar eru lágmark hjá gallblöðrum, en botlangar það er einn dagur og það er í raun voru í samræmi við sko reglurnar, en það getur þó vel verið að botlangar þurfa að vera kannski 2-3 daga en ekki 10 daga eins og er í margslungnum botlanga. Þannig að mér finnst svona þessi hvernig þessu raðað í þessa legudagamörk vera svolítið einkennilegt. Það bara mitt komment við þetta. Já, nú þekki ekki þessa töflu, en þetta er einmitt eitthvað sem á örugglega eftir að skýrast og breytast þegar fleiri sjúkrahús kom inn í. Þannig að ég er ekki með þetta fyrir frammi en bara algjörlega sammálaður og eftir því sem að fleiri stofnar kom inn með sín gögn, þá mun þetta jafna sig, svona, getum við sagt. Það er stingað einu praktísku allir í sambandi við þetta af því að við höfum verið að fá svo rosalega mikið að túristum
inn og tryggingafélögin og það hefur tíðkast ef ég skil rétt að rukka samkvæmt DRG flokkun og þá ég held að til dæmis legumörkin á innföldu ökklabroti séu eitthvað svipaði svo gallbörur eitthvað í 10-15 dagar eða voru það alltaf gáði síðast og þetta hafa oft tryggingafélögin nýtt sér að láta sjúklingarna liggja bara lengur inni þannig að og sækja þá þegar þeir eru orðin bara algjörlega fullferðafærir og þurfi ekki að senda sjúkraflug eða annað eftir þeim á þess að þau eru að borga neitt meira fyrir það þannig að þetta er breyst svolítið í túristahótel út af þessu ákvæði sjúkrósi. Jú, jú, við eigum við svipa vandamála á spítalunum, við heyrð það við séum svo ódýr að hérna að sérstaklega hérna amerísk sjúkrós sjá sér hagi því að láta sína sjúklinga liggja hjá okkur alla sína legu þangt til einmitt fullfrískir í staðan fyrir að flytja yfir á bandarísk sjúkrós að því þar miklu dýrara að láta þá liggja en hérna þannig að þú veist þetta þekkt vandamál og þarf auðvitað að taka á og, en við höfum á Landspítalanum einmitt notað hérna DRG til þess að svona finna út svona reikna út kostnaði hvað á að rukka alltaf ósjúkratriða og þeir eru að vera að senda reikninga á tryggingafélög og höfum við gætt hófs alveg greinilega að þeir að erlend tryggingafélög sjá sig hagi að láta það liggja lengi hjá okkur þetta eru þetta eitthvað bara svona það þarf að taka bara á þessu Já Nú bara segir þetta gott í dag við munum sem bara hittast á vinnufundum þar sem hver svið geta komið spurningar sem að eiga kannski á við bara við þeirra sérstakar svið þannig að mér bara þakka ykkur fyrir og já, bless Takk fyrir